Hamingju með þetta, þetta lítur að vera sætt, eða ekki? Já, þetta mjög sætt. Þetta var markmið í sumar, bara frábært að hafa náði, ég hafa vinna tvöfalt. Þetta byrjaði mitt ekki vel, þið byrjaði að tapa ekki Breiðablik og síðan þá hafa bara ekki lítið aftur. Já, við byrjaði svolítið illa. Það var bara stress fyrir mótið eitthvað og okkur fannst þér ómikið pressa á okkur. Þetta ekki, við spilum bara illa þann leik, svo bara rjóðum okkur í gang. Það var þess að þeir eru núna að vinna titilinn og bara að gera svolítið haldið blik með skefum og já, þetta er bara komið og eitt leikur eftir. Já, það bara gaman að ná að klára þetta svona aðurinn mótið er búið. Og hvað heldur hafið svona, hvað heldur hafið verið svona grunnurinn að þessu? Bara góðu vartaleikur, góð sókn náttúrulega með Hörpu? Já, bara frábær liðsöld held ég. Já. Það bara, við erum einhvern veginn með allt og haldum alltaf X-faktorinn okkar og sem að klára þetta í svona leikjum. Þannig að það bara frábært og við erum með frábæra verðnamenn, frábæra miðjumenn, við erum með allt bara. Unnið þetta líki fyrir náttúrulega og bara haldið áfram, hvað, ekki markmið bara að vinna þetta næsta ári? Jú, alveg pottinn. Alltaf? Skoðum það fyrir móta næsta ári. Ok, heyrðu, takk fyrir þetta til að hafa mikið. Takk.